Транскамы фӕндагыл ламидӕтты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныны куыстытӕн се рдӕг кӕронмӕ ӕххӕстгонд ӕрцыд. Буронӕй Ручъы тоннелмӕ архайынц 10 специалисты ӕмӕ техникӕйы 10 иуӕджы. Фӕндагӕй айстой цъыф ӕмӕ ламидӕтты 15 000 кубометры. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ламидӕттӕ Транскамы рацыдысты 9 августы. Ныртӕккӕ фӕндаг у ӕхгӕд ӕппӕт хуызы хӕдтулгӕтӕн дӕр.